Sou, an domadder häerzlech wëllkomm an enger weiderer Episod vun äh, Let's Play Minecraft. An mir waren am gaangen eist Lager weider ze bauen, schon säit zwou Folge laang. A mir sinn ëmmer net fäerdeg. Déi Kéi, déi, déi kënne kletteren. Sou, also lues brauch ech rëm Holz, iergendwann. Ech gi mengen ech lo mol schlofen, fir dass et rëm hell gëtt. Géi, gees du op d'Säit. Hei wunnen ech. Oh, an ech gesi grad, mir mussen eppes iessen. Hunn ech jo guer net drop geuecht. Sou, lo hu mer erëm genuch z'iessen. Sou. Sou, neien Dag, neit Gléck. Iwwer sinn déi nach ëmmer do? Nee, wie war? Ech kucken, ob ech net iergendwou en zwueche Bësch fannen, wou mer kënnen Holz ofernten. Ofbauen. Ja. Hei hu mer dann den San Andreas Graben. Puh, schon, schon, schon schwéier. So, kucken ech mol. D'Lieder brauche mer momentan net. Ähm, ech wëll jo net gären eroffalen. Also, ähm, also, ech kéint ronderëm goen, awer héchstwahrscheinlech erëm ze faul dofir. Sou gesäit eise Männche vun baussen aus. Also, ja. Das ist de Steven. Ähm, Moment. Testen eppes. Also reng theoretisch dürft deen net falen, wann e sou gebéckt geet. Wëll wa mer falen, da si mer sécherlech tot. Ähm, dofir probéiere mer et einfach mol net. Puh. Dat do war elo e bëssen ustrengend. An ech hunn och net vill geschwat. Also ustrengend elo net, datt ech elo voll vreckt wier, awer dat war schon net ganz ohne dat do elo. Also ech wëll wa méiglech net stierwen an dann bei eiser Pyramid erëmkommen an dann eis Saachen hei erof an d'Schlucht siche goen, wou dann 599 Zombien op eis waarden an do ass e Bësch an nee, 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 dodrobber hätt ech elo guer keng Loscht. Dat wär éischter oncool. An ech gesi schon, dat do ass kee Bësch mat Holz, wéi mir es brauchen. Et gi jo verschidden Zorte vun Holz hei. Et gëtt Fiichtenholz, Eechenholz an Dschungelholz an ja, ech hoffen dat heiten ass et awer dat wat mer brauchen. Ah, dat hei ass Fiichtenholz a mir hunn Eechenholz. Awer ech verleeën domadder dann de Buedem. An eiser, eiser, an eisem Lager, an eiser Lager. Hm. Ech beherrschen d'Sprooch super. An dann. Ja. Da baue mer elo mol hei dat dëst Holz of. Dat ass méi däischter an ech sinn éischter, ech soen iech et éierlech, hätt ech et éischter gewosst, dass mer dat hei fannen, hätt ech domadder gebaut. Dat huet vill méi eng schéi Faarf. Ech sinn éischter esou e Frënd vun méi däischter Faarwen an dat Holz ass ass einfach vill méi däischter. Bal esou wéi däischtere Laminat. Fannen ech scho super. Mee do huet och erëm jidderee säint. Da baue mer, holze mer erëm of hei. Dat da schéint och e grousse Bësch ze sinn, also do wäerte mer net esou séier e Problem mat deene Grénge kréien. Dir mierkt, ech hunn déi net esou gär. Déi Gréng. So. An ech wäert dann och nach déi kleng Beem dohannen ofholzen, fir dass mer eis Trape kënne weiderman, also respektiv eise Daach. Ech kréie jo am Sekonnentakt grad geschriwwen, wat ass da lass? Entweder geet grad d'Welt ënner, oder ech weess et net. Ech kucke mol eng Kéier kuerz, wat esou geschriwwe gëtt. So. Und da waren sie wieder, meine drei Probleme. Ech weess net méi richteg, vu wou mer komm sinn. Ech hu jo eng Orientéierung wéi ech weess net wat. Mee ech menge mir si vun do komm. Ja, komm. Eng Kéier kuerz an d'Waasser gesprongen. Deet eis och net schlecht, mir si jo hei op enger Insel gestrant. Keng Dusch an esou, sténken héchstwahrscheinlech wéi ech weess net wat. Da schued et net, wa mer heiansdo bis an d'Waasser sprangen. Allerdéngs muss een och net op enger Insel stranden fir ze sténken. Et si Leit déi kréien dat einfach esou hin. Mee mir akzeptéiere jo all Mënsch esou wéi en ass. Och wann et herno engem schwéier fält. An do hu mer erëm e puer Beem. Ech planzen och mol déi heite Beem. Maache mer eisen eegene Bësch hei. Ass awer och net ganz schlecht. Ganz am Géigendeel. Sou sinn déi Gréng och erëm frou mat mir. So. Déi hätte mer geplanzt. An dann holze mer déi Leiten of. Komm einfach. Ah. Mir brauche vill Holz. Esou vill Beem hu mer do och erëm net hei. Si jo liicht um Rand vun der Verzweiflung. Sou. Dann nach de klenge Bam do. Dee wäert nach wuessen, awer ech brauch Holz. Deet mer leed. Dat war et da lo mam Wuesse fir heen. Dat war et. Oh, en Apel. So. Kann man direkt erëm nei Beem planzen. Well dat Holz wäerte mer och brauchen erëm. Awer net esou schéin ass wéi dat anert. So. Gesäit scho geil aus dat do. Wann dat fäerdeg ass, sinn ech schon e bësse stolz op mech. Dach, sinn ech. Wéi krass. Muss ëmmer hire Pefferkär bäileeën. Sou. An ech hoffen, dat geet elo mat den Trapen duer. Wann net, dann weess ech et och net. Da muss mer waarden. Géi eraus do, anstatt domm ze meckeren, éierlech. Ëmmer déi schäiss Besserwisser. Menge jo d'Welt ging hinne gehéieren. So. An dann, da geet duer mat den Trapen. Si mer do sécher? Ech leeë mech do mol op d'Maul. Ech leeë mech do mol fest. So. An dann mal. Dat man Vertrauensblick. Déi mer net hunn. Ech vermëssen et jo, dass mer d'Holztrape kéinten erëm an Holzbléck ëmwandelen. Dat wär och keng sou eng schlecht. Hallo? Ah. Ja. Hm. Ja. Ähm. Ja, dat kommt, dat do, dat mierkt keen. Dat wëssen nëmme mär an ënnert eis ass dat jo egal. Dat ass dat, wat ech gesot hunn. Dat gesäit vill méi schéin aus, dat Holz. Sou, dann hätt mer den Daach och beliicht. Baue mer dee Schäiss hei erëm of. Rop muss mer net méi. So. An da baue mer mol hei eng Dier an. Beliichten dat Ganzt vläit e bëssen. Jo, gesäit jo schein aus. Da verleeë mer elo hei mol de Laminat. Den deiere Laminat. Mee dat geet och zimmlech fix. Dach. Dat dat scho, wann man muss nee soen. An ech baue jo all Ronn eng Kéier e Stéck erop. Einfach nëmme well ech et kann. So. Also, lo geet et awer lues a lues duer. Baue mer dat hei mol of. Vläicht muss mer keen neie Stack huelen. So. Vläicht geet dat jo esou duer. Ah. Nee. Et geet net duer. An dann hu mer scho bal erëm dat ganzt Holz, wat mer ofgeerntet hunn, ofgebaut hunn, erëm verbraucht. Ech maachen hei Fensteren dran. Ja. So. Hopp. Höchstwahrscheinlich dann hei och 3. An hei mein Jockeys 2. Hei hu mer eng schéin Aussiicht. Also déi Aussiicht ass net ze toppen. Déi fannen ech jo am beschten. Déi Aussiicht, déi ass top. So, an dann hu mer ëmmer hei an der Fenster dran. Hei fänkt d'Aussiicht un erëm e bësse méi schlecht ze ginn.